Museo Arkeológiko Nashonal Aruba ta sigui traha duru riba diferente investigashon ku ta importante pa nos historia. Un di e investigashon importante andando, basta aña kaba, ta riba e promé datonan tokante di e Santana na Santa Cruz 35. Pa e okashon aki, Museo Arkeológiko ke kompartí e informashon hañá ku komunidat di Aruba. Desde ku a haña e wesonan humano i otro material na 2001, e sitio aki a fasiná e akadémikonan ku a kuminsá investigá esaki ku hopi ánimo. Na 2012, ora ku a ehekutá un ekskavashon di reskate, a resultá ku tin por lo ménos 27 deramentu na e sitio. Na evento, Aruba lo konosé mas di e trabounan ku tabatin. Spesífikamente Santa Cruz 35, o Santa Cruz, tin diferente sitio arkeológiko di diferente époka. Esaki ta trata spesífikamente di periodo históriko. Periodo históriko, na Aruba nos tin algu mas di 20 sitio, di mas di 200 sitio terestre, pero nunka nos no a yega ekskavá den ningun sitio arkeológiko di periodo históriko. Akinan nos a haña un Santana Indjan, un mestizo, ku nos a investigá na 2001 i 2012, kolektando informashon dor di ekskavá. I desde 2014 nos a involukrá den un proyekto hopi grandi for di Europa ku ta yama Nexus 1492, unda ku nos tin aki hopi spesialista ku ta yudando nos den determiná, analisá diferente parti di e Santana aki i eigenlijk lokual ta bai wòrdu hasí djaweps benidero aki ta bai ta un presentashon di e proyekto Nexus 1492, dus e ta un proyekto hopi grandi ku fondonan europeo, ku dokternan, profesornan i studiantenan PhD ta involukrá spesífikamente pa haña sa e impakto di e enkuentro entre e europeonan, indígenanan i despues tambe afrikanonan, pasobra e núkleo unda esakinan a tuma lugá ta Karibe. I hopi biaha for di punto di bista karibense nos no tin e informashon korekto. E idea di e proyekto aki ta pa konsientisá, eduká i investigá e historia real di Aruba, su kultura. Santana ku nos a haña ta pas eksaktamente den e vishon aki, unda ku ami den e di dos parti lo bai konta un tiki mas di e ekskavashonnan mes na 2001 i 2012 den un forma hopi gráfiko, hopi visual, lokual nos a haña i tambe splikando klaro kon nos dokumentá kiko ta tur e diferente fasenan i kiko ta tur e tipo di entieronan ku nos a haña i tur e artefaktonan ku nos a haña. I e di tres parti ta bai ta unda profesor dòkter Hoogland ta bai papia un tiki mas di análisis i resultadonan di diferente aspekto ku via Nexus 1492 profeshonalnan ku ta hasiendo investigashonnan di e sitionan arkeológiko den Karibe, pasobra arkeologia ta un di e siensianan ku ta wòrdu usá den Nexus 1492, pero e ta e backbone, e ta bai duna diferente resultado ku tin awoki. E proyekto aki ta un proyekto di 3 aña ku e Museo Arkeológiko i NAMA ta hasi huntu, pero kada aña tin un esenario diferente. Un bes bo ta den veld kaba, bo ta kuminsá krea bo pensamentu, bo teorianan. Esei ta eigenlijk e fase di kolektá informashon. Despues bo tin ku bai prosesá bo informashon, bo tin ku bai analisá bo material i despues bo tin ku bai yega na teoria. Nos ta apenas den e di dos fase, unda nos ta prosesando, analisando i kontinuamente e ideanan ta kambia. Pero ku ta sigur, e ta un Santana katóliko 100%. Pa ATV Kanal G5, ami ta Farah Boekhout. E presentashon di e ekspertonan ta djaweps awo, dia 3 di mart, i lo kuminsá pa 7 or di anochi den Kas Kultural. Lo tambe tin un dushi ambiente bou di músika di jazz, algun hapjes naturalmente, i mas importante ainda, entrada ta kompletamente gratis.